A siampa gam le nam hong piangsak Sianmang, tua na pu pan lum bang sungin etlawm zo lei gam kitawi. Khangsawnte lim nga bang buangna, nunnuam kil bang khanna gam le, tawisawnten na sang min ngai lo, zailan nau bang hong awi ung. Mualdawn huikhi siang hong lang, gamzil za lum meikai in bawng, Zo leitui damdam a luanna, pupa gam lei nunnuam aw. Sangci vaci lim nga bang bual, tungleng thezai oi siang no tawh, a mi zat tamsa bang tatna, kang bang damna na lawm e. Tu ciangciang ham bang hong huai den, Ebenezer lim bel Sianmang, sin lai lam bang na pak ung e, etin a lawm na banza. Va bang pil von za tam tawi in, sia lo sia min tun nu zo le, an bang itna sin thu pai bang pom den ding hi. Jesu, Jesu, Jesu ci-in thum vei i thanei zanah tangko ziahziah ding hi hang. Jesu, Jesu, Jesu. Amen. Halleluiah. Tua Jesu in ah mi khempeuh it hi. Minam cin khempeuh it hi. Tua sungah zong Zomite zong hong it hi. Amen. Tuni-in ah hun manpha khat Topa in ah hong ngahsak ahih manin ah tua Topa min i phat phapha hi. Tua in ah, masa in ah inntekte maw, inntekpa ci ni, Pu Lang, Jesu min tawh sam hangin ah meiset ding hi a, siate ahi zongin a tuamtuam maw. Pu Lang in ah meiset nang nei masa hen la, tua khit ciangin ah i hunte a banbanin a pai ni maw tawh. Pu Lang khutbetna tawh muak ni. Halleluiah. Amen. Tuni Zomi kumkhen Khuado pawi a Pasian min tawh a hong pai, a hong uap mimal khempeuh tungah Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Amen. Lamcian tuni pen bang, ti hi lai-ah i an mah bang Zomi kumkhen Khuado ci-in ah, a ci-in ah, tu pen bang hiam cih leh, hia Sia Paul Pau ci-in ah, hia amah hong pai ciangin ah zanhal kikum in ah, a zi paw hih lai kaih lo ciangah lah bang hia, tuni pen fellowship pen om lo ahi teh ci-in ah, tua leh bang ci dih, tuni mah tel nei ci pai, tuni chetchet. manlang taka ka sisian uh inah phone khawng tawh hong set khengkhan tua banga nong pai uh pen hih nong paina uh pen bang cia ei khat le khat ci le sa i ki-itna i Zomite i ki-itna pen nong lah man un, ko innkuan le ka bek un maw, ka innkuan tangin lungdam hong ko hi. Tua ciang tuin tua a vai tawh kisai nia, meisenna khat hong nei masa ning hi lai-ah Sia Paul Pau khutbetna tawh muak ni. Doctor Paul Pau inah tua ciang a zi ah Nu Kang Cing maw. Hia amah Sia Doctor Paul Pau pen ZDF Zogam bup a dia bang cia a vei mahmah ahih manin ah tu in ah aman zong den ciang hong gen in ah tu pen ei tek in ah hih bangah i mipite a taktak a bang cia eite in ah bang cia amau i sepna i theihna ding zong a ka deihna uh in ah tu man a a vek a ei mi khempeuh kong sapna uh hi. Lungdam ei. Amah pen meisenna bel kei pen bang cia, Nu Cing in ah a gen ngei khat om e pen. Draft idea cin a maw. Zu ciangciang a tui khawh. Tun ken pen palen om lo hi bang a Pasian deihna bang a hi to hi. Tuni hi lai a kikhopna zong Pasian deihna bang a hi to hi a pen. Tu pen Pasian hong panpih ciang. Hi bang a no tawh i vek a gualzawhna ngah. Halleluiah. Hi dan in ah tu ciangin ah hih siate in ah hih ei teng mete hong theihna in ah ei zong kinei set in ah, la tawlaw hih lai-ah ma lai-ah bang hiah hih no ei mi teng in ah ko thana saya a ya si thum hong nei un ah tu lakah pen sia mui miu hi a ti ne ta hong khan pa Lam Tawng hi. Mui Lam Tawng hi na amah pen a khualui Muizawl, tun pen a zi le a ta pen Zangkong, amah pen hi lai-ah a zum ah amah guak maw. Kua gu chet piu sa tau ni. Tin amah pen. Tu ciang hi a gei-ah Sia Thi Awng. Sia Thi Awng hi na. Hi lai-ah Thi Awng ah. Pine zum ah. Pine zum ah maw. Uzi a ya si tawh hong pai. Amah zong tun sawn nai lo mah lah. A nu a zong a nu maw. Amah nu hi na. I commission lamah amah a ya si ngai na. Tedim ah tavuan cian tua amah pai laitak hi. Hi na. Tu ciangin ah hi ei lamah hi a pawlpi mi hi a siate in a theihna hi na. Hi a Sia Nu Cing, Siamah Nu Cing pen ko Full Gospel pawlpi ka teo siamah maw. Sia Kim Pu amah pen Awng Ban, Awng Ban ah Full Gospel mah. Tu ciangin ah Sia Tuang. Tu ciang Sia David Pau. Sia Khen Pi. No, a banban in ah Sia Suan, Sia Suan mah lah. Sia Suan zong. Tu ciangin ah hia, Sita hia. No, a zomzom in hong ding maw. Sita hia. Sita hia maw, hong ding ngai maw na bek maw. Sita hia ka bagan nu. Hi teng pen i lai-a a na pai to hi na. Ei mi teng ci ni maw. Tu ciang Awng Ta Pi, Sui Ni Awng. Tu ciang mah lah. Zama kha tai sung pan. Tua cian lai dia kuan. Ya Siamah Lian Nu, ya Siamah Nu Cing i tanu. A dang om nawn kei na dai. Siamah Nute, Siamah Nute tawh Numa, tu tawh ya chet ni. Ci dan e tuni pen bang ci leh ei mi bang ci dan, Zomi ngiat a i sap a i bang a, i sisan tawh mete ki-itna i kilahna in ah A Gawngsen pen Khuado pawi hi ziau ai ve. Hi na, Khuado pawi a deih lo om lo dih ai ve. Bang hang hiam cih leh ei pen i piancil a hih Khuado tawh a khangtote i ciangin ah, tu pen, tu man a, bang ci a, a Gawngsen zong lak pan tu. Tu pen tu khit ciangin ah bang hiam cih leh hih lai-ah ZDF ci-in ah ei Zomi tang dih a, a hong ding ngam, kuamah a ding ngam nai lo. Amah hong ding ngam ahih ciang, hih lai-ah hong pai ciang pen, aman Zomite a hong deihsakna pen, aman hong gen in ah, en zong za in ah, ei khat in ah, khat panin nih, nih panin thum, i Zomi bup in, hih i Zomi, i Zogam a gentheihna mite bangci leng tua sangin khangto zaw dih, bangci sep dih, mate, i Pasian tungtawn ahi zong, i minam tungtawn ahi zong, bangci kalsuan dih cih, tuni a kikum khawm a, mate, i na dih deihna tawh, tu hong sam hi na, bangbang le a hun pen, a hun pen hawmthawh mahmah lo in ah, nitak nai 5 dong ahi zong, mate, i khat khit khat maw, tetti panna ahi zong hong nei ziahziah un cih deih ngei. Bang hang hiam cih leh ken pen hih lai-ah kei neihna tawh ahi zo hi lo in ah, no pen bangci a hih banga ki-itna, amau hiah Zogam ah a sepna khempeuh le ei i omziate kikum tuah in ah, hi leng in ah, hih i Zogam a dih in ah, i Zomi in ah thungetna bek ahi zong, a dang nasepna tuamtuam ahi zong sep zawh nadih thu tampi om dih cih muhna tawh, ko zong a vaihawm vat a hih banga a hong khawm tuah cih in ah, tua ciangin ah, a hun, chairman i gelna bangin ah a hun hun in paito in ah, tetti panna ahi zong a tuamtuam tawh kalsuan dih tu, hong gen nuam ing. Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Amen. Kha lam taksa lam ci-in ah, i minam vai ahi zong, ciang hih i biakna vai ahi zong pen, ei a in a manpha gai cihna ahi zong maw, i zatna pen Zomi hi leh zong i Zomi pen manpha. Ciang ah tu lakah Pasian a thei i hih lailai ciang tua manpha semsem cih maw. Hi na, tun ei Zomi bang ko pen tua census lai bang pen tua Zomi tawh kisai pen bang cia. Ei, Lai Siangtho sungah en leng zong Jesu na leng in ah minam nei ahi ve. I Pasian in ah maw. Ken ka cih pen Jesu in ah Galilee khazai pan a Jerusalem khazai a pai pen minam vai dia a pai a pen tu la va suak. Tua ahih ciangah Jerusalem khuapi tawh kisai aman minam vai, Judah minam hihna hih khuan ngah pah. Ngah in tu pan a Judah minam ahihna panin ah Pasian in ah, ama i minam hihna pen, Judah ngeina bangin ah amah kalsuan to in ah a khantawna ci ni maw. Tun vantung gam kah to in ah tu dong Lai Siangtho sungah zong om lo, tu in kamsang a tuamtuamte ahi zong bang zong kuaman a gen om lo. Ka minam, Judah minam ka hihna na phiat in ci mahmah lo hi. Halleluiah. Tua ciangin ah hih Judah minam ahihna pen aman tua minam ahihna pen tuia thupisak. Tuma bangin ah Moses in zong bang a, ama i minamte, tu ciang, a tatkhiatna, a paipihnate in leng pen minam a it mahmah, Israel minam ci-in ah hong piang. Hih Israel minam bang hang a piang hiam cih leh Abraham pen ei gupna thupha, bang a thu um taktak mi a citak mahmah cia, Abraham ci-in, upna ci-in. A iang Abraham minam om lo ahi ve. Isaac minam om lo. Jakob minam om lo. A iang ama panin ah Israel ahih ciangin ah minam hong hi in ah, tu minam tungtawnin ah aman tu dong, leitung bup ah Israel mite amau minam limtaka kem ahih manin ah amau pen tun leitung bup ah i zahtak mahmah minam sungah om cih tu om hi. Bang hang hiam cih leh amau Arab-te pen a gei-ah tam mahmah in ah, ko Arab i pa kibang ahih ciangin Arab-te hi ziau nung e ci mahmah lo. Amau i minam it in a itna tungtawn a Pasian tungah a pe Pasian thupha pen tuni ciang lo in ah leitung bup ah Israel mite pen Pasian i ciapteh. Tuma bangin zong ei zong tun Zomi i cih pen midang in ah bang minam bang minam cih thei lo. A iang tua mah bang Abraham lai banga ei pupa zong om ni, Isaac pupa zong om lai, a iang Jakob pupa zong, a iang tua Zomi i cih pen i minam a ciangtanna, i minam le i ngeina ci ni maw. Hia Khuado ahi le i ngeina pen Zo ngeina ci-in ah a paina pen bang hang hiam cih leh tua Zomi a kipatna pan a hih ngeina pen a nei hi ve. Tua ciang hih i ngeina zong limtaka kem cing a, tun Khuado, kum khen Khuado cih pen den a, hia sia nun gen in ngeina nei, bangci a ngeina kician nei, puan nei, Tu ciangin ah ei biakna, i paizia, i sisan paizia pen a kiptaka om khin ahih manin ah tua koikoi a i pai zong, ei pen bangci dia i minam kente i hi ding. Bang hiam cih leh tun ei pen hih lai-ah mi 40, 50 khawng i ve. Tu zaw kum 100, kum 200 ciangin ah a zenzen in ah i minam tun en kem zo kei in ah, i minam limtakin ah kem zo kei leng, tu zaw kum 100 ciangin ah ei mite pen teng a tana om dia ve. Tu a tana a om hun ciangin ah i minam a man lohna dia tua eite in ah i omna i kep ding. Bang hiam cih leh tun Rohingya ci-in ah amau gam kician nei lo. Tu ciangin ah upna kician, ngeina kician nei lo. Ma lamah paisek, hih lamah paisek. Tua ahih manin ah tuni ciang dong pen taivai a om ahi lo. Tu bang ahih lohna ding i tu i ta khang dong a limtaka bangci a ei mite in ah i ngeina, i gam, i lei i itna ding tu pen kong deihsakna tu. Bang hiam cih leh tun zong ei pen hih lai-ah om in ah a tawpna ci ni maw, a tawpna i ki-itna pen biakna tawh ahi zong, tu ciang ngeina tawh ahi zong a tuamtuam in a tawpna pen sisan in na hong sem ahi maw. Sisan mah in na hong sem. Tu in ah a gentheihna khat om leh zong ei teng mah hi pah. A dang khat thu om leh zong ei teng mah. Tu manin ah hih lai-ah, den a ka cih mah bang hih Khuado pawi, ngeina pawi. Hih ciangin ah hih lai-ah ko bangmah a nei hi lo. A hiangin ah hih lai-ah Sia Paul, Doctor Paul teng pai ciangin ah hih lai-ah kikhopna ding, no hong gen ding ci ahih ciangin ah tu pen ei mi teng in ah, hih ah ei mi itna mah teh tua dan a, den a cih dan a, biakna lam ahi zong, ngeina lam ahi zong, minam vai ahi zong, a vek a suhpawng a hih zo leng pen ei mailam ah i khantohna ding bangzah ta in lian hiam, nidang ciang zong hih i ngeina lam ah zong, mate, i minam vai ah zong kikhawm tuah in ah, tua hih lai-ah den a cih mah bangin hih lam ah minam tuamtuam om tute tawh kigawm in ah ei teng in ah va si, va om leng pen amah hih siate na leng in ah hih khempeuh, hih Tawngzi khuabuh khong kikhel le pen, hih khempeuh tawh kithei le pen, hih teng tawh kilau lo hi lai ve sia pen. Midang zong sap hi om lai. Amau zat kuat khat pen ei pawlpi nih thum in sang a tam zaw hi. Tua ciang hih gam khawng a pen hong khang lo leh pen ei a dia bangzah ta in, Pasian nasepna tangzai semsem ding ci maw. Tu zong hi. Tu khit teh ei pen, kong sia, i ki-itna mate, i ki-itna pen, i pu i pa khang a i ngeina tawh, i Zomi cihna tawh a ki-it, tu tungtawn a i ngeina a ken cingte, tun kei bang zong a za si in ah, galkap sungah tua ka hihna pen Zomi ka hi hang bek ahi ve. Kei pilna kei bang hang hi tuan lo, bang hiam cih leh pute nan phi in ah ka phi a pen nang Zomi lakah a za si na theih teng gen o cin, tu teng tawh a za si a kihi ziau. Min pen, bangci a ei mi ahih nak leh den a cihna a cihtakna nei cih ahi. Tu khit teh tatta tida lut in ah, khaupu ah ka lut laitak un ah haksa mahmah in ah, a yang vang tete Sia Thawng Ngaih Pum ka yen zi nei. Tu pen amah san nih bekin. Tu tawh ka hih uh teh a ei mi i hih man a, aman na na gen in, hih ko mite hi en cin. Tua a lulu a vaiva mah phin a, tu lai a phin a zong a nang kua mi cin a, tu teng tawh a kingah a to ci a. Tun zong hih lai-ah eite khempeuh maw, hih lai-ah, i hihna khempeuh en kik leng, ei i minam i zu na mu tawh. Tun biakna siate na leng va pai leu cin a, Zomite a cih leh pen kuaman nial mahmah lo. Bang ei i zu ta mu, ei a ci khan, i pu i pa khang a i sisan Pasian hong piak thupha khat ahih ciangin ah, tu pen i kep cing ding maw. Tu tungtawn a i kikhop tuah ding, tu tungtawn a i kalsuan ding. Tu pen, kei deihna, kei ngaihsutna hi. Tua ciangin ah mailam ah zong tua bang a, hih bang a, ei mi tawh kisai i kikhopna, i ki-itna khang sem leng, tu tungtawn in ah Pasian tawh zin zong a deih den a i cih mah, Pasian geelna zong minam pen Pasian ciapteh ciangin ah tua minam pen khiat lo ding, bangci dia minam tungtawn a thupha sanna ding lampi, kalsuan theih ding maw. Tu pen ei mimal kimin i theih ding. Tun Zogam bang ah pen pawlkhat, gentheihna tuak, thuak tampi kikhenna tuamtuam. Tute pen a taktak a ei pen ki-itna i neih zawh loh man ahi ve. Pen a sianu cih dan a ki-itna i neih a le pen mi khempeuh i minam a ki-itna a bulpi hong pai a le pen nasepna khempeuh tangzai ding. Ei le ei i sepna i hihna khempeuh kilang semsem ding cihna maw. Cihna. Tun hih lai bang a kei bel ka bang khat ciangin ah hiah upna ahi zong a um ngeungau khong. Minam itna le a it ngeungau hong ci pen. En pen a gen siam lo, gen thei lo ciang tua dan a, tua bang a kikhop sung a mate. No zong hih lak ah ei mi a dih a, mailam ah i biakna i Pasian tawh kizopna bangci hih leng khangto semsem dih, bangci leng tangzai dih cih kikum in ah maw, pau hon tek leng tu zong deih ing ei. Tua ciangin ah ko innkuan i ngaihsutna pen tua dan a i minam le i Pasian zahtakna tua Sia Manu i genna tungtawn in ah i vekin ah tel semsem in ah, mailam hun ah zong tua sangin a lian zaw, a tangzai zaw a sep theih nading tu, i vekin hanciam khawm sem khawm mate. Tu in ah i pai i kalsuan ni tu deih a dang, teti pang diam lai le zong tam diam nia cia kei lian lian ti zai lungdam e tu kan a te. Cih ta ahi zongin tunin ka lung a dam dan Topa khephung, Topa singlamteh maw tawh, Topa khephung zuan thei ing, Topa minthanna tang ta hen. Note zong tha hong pia thei ka hih manin Topa tung ka lung, Topa minthanna tang ta hen. Khitui naptui tawh ka luannate pawlkhat hi leh zu ne ding a, ahi kei leh maw tawh, sih le sih ti ma thu ni ma ut bang va om ding. A tomna ciang a guh bek uh cian ding. A nuntakna bek le hell hi lai ve. Kei ka hih leh tuni ka takhang ka tukha Topan thupha hong piak nuam in, Topan hih bangin khitui naptui haksatna tampi tawh hong sam ahi, Topan minthanna tang ta hen. Hong zat ahi ka pasal mah bang Topa thangin thupha hong pia ta hen. Sia Nui te ti hong pat ciang a, i lungsim a zang mahmahna zong hong om maw, i tha i ngah mahmahna zong hong om maw hi ciang a, tuni pen nu ni ci la. Amen. Zomite i nu ni. Ci mawkmawk ding ci khat ka lungsim hong ci. Amen. Ken zong ci mawk kai ve. I omna munmun ah citak ding, lungdam taka, ama a dingin ah i sep theih bangbang Pasian koihna mun tektek panin ah ma pang leng ci. Tua pen tu tungin ah a diakdiakin ah i Zogam lam, Kawlpi dung, Tedim lam ci khualzinna tungtawnin ah Pasian a lunggulh mahmah le Pasian a bia ngiat mite hi hang cih pen tu tungin ah a di ka piuh ngiat in ah ka lung nakpi takin ah dam hi. Pasian zong nak tampi tak tha hong pia ngiat in ah Pasian tungah nakpi takin ah lungdam hi hang. Tu-in ah i siapipa zong sam nai lo mawk i ciangin ah Doctor Paul Pau maw. Sam hi ni in ah Sia Nu hong gen tak ciang, Sia Pau hong gen a khualui Sia ka dotte singgial hong ci e maw. Aw tua leh a kikhuaveng dan hi ve maw ci. Ko zong pen paliante hai ci na i ciang maw, khuaveng lam. Tua zong phawk kei nge, tua ciangin ah Sia Do Khupte ci pan ngei na, Sia Do Khup pen a pianthakna ngiat pen singgial khua hi na. Tua takah Sia Khe Kungte Pasian thugen a hong pai, Sia Khe Kung that lian ding a a pai pen tua zan a Sia Do Khup singgial ah piangthak, kha kibua, piangthak in ah Kawl tumet khawng ka lawm ka gual teng bang tawh kam tawm bekbek in ah ka kiho khau a cih liang pen phawk kai ciang a, Sia Nun tua bang ngen ciang hi ding a maw, singgial a pen, singgialte pen piangthak ngiat hi ding maw a ci a, kei bang a nek sia. Ei, siapa sam ni mah tawh guai khut beng na tawh sia Paul pa. Tuni in ah kicing takna zong khat zong nei hang in ah, i minamte Pasian in sawl in ah, Kachin pi ne, Shan pi ne ah pen kimkhawm in, kiholimkhawm ding ah Topa'n Pasian hong piak a tung. Cina, Hakha khawng, Mukok khawng, Pathian pi ne lun, Lasu, Ngaisu, Ngaisu, ken maw. Ciang Pasian i cih pen mite i theih le mite i tuikhawm, mite i theih panpih ni a ciang tawh, mite i theih tawm bawl tawm tawh a nungta hi lo hi Pasian. Tuate tungah mite a bat zawh loh, mite theih zawh loh, mite i vaihawm zawh loh, a muhkholh zawh loh na khempeuh vai ni bawl. Ahihna hang tua pen Pasian. Halleluiah. Amen. Eite theihna cianga Pasian i sak khak le Pasian tua bang Pasian a pen. Kei ka biakinn ah kei pen a lal pen lei kha mang lei. A hiang tun sungkam khua cycle khat a diang diang. Sawlna a ngah. I Zomite thun tung ta Topa. Lai Siangtho suan ciah hi. Amen. I mawk ei. Paulu in bang ci hiam cih leh, Paulu tetti khanna, amah zong a minamte, Pasian thu umte a that ding a palmet a neipa, a kuan, a thah a lungtang kuan kha, a kuan Kha Siangtho a sungah om ciang bang ci teci kha. Ka sungah ka zuau het lo Jesu mai-ah teci a panna. Kha Siangtho in kei lamah hong pan ciang ka u ka naute ka it luatna wedana khansa. Kha tawh kidimte a minam a u a nau nih masa. A kidim lo kha i cih zong tampi om ahi. Meisa prophet om, antikhayi om lai. Lai Siangtho in kha tawh kidim Pasian Kha Siangtho a sungah a teng taktak pen a background pen hong kha pen lo. Hong gensia lo ding, khavai kei dong ci lo. Hong sawkai lo. Tua in kha upna, kha tawh kidim le kidim lo ding. Paul kurai teci kha nei. Rom a lian 9 neu khat. Mawk kai. Thut kei a patau mahmah. Tua thutawngte a thei ding le a tangko ding a Pasian sual. 99 ya khai na a nungta Pasian a bia a zawng pen pi ne bang te. A deih pen tabau a ni sa tai. Maw. Tua hi, i Khristian i hihna bang hi mawk hiam? I ki-upsaknate koi ah a va om mawk hiam? I gam, i gam Pasian hong pia, i pupa pan hong pia pen luah kha takpi mah hi. Tahuai mahmah hi. Tua ahih manin itna sisan lo in na pen i sep hang, leitung na vantung na i sep hang zong hong gat tuan lo, hong kiphungvuh tuan lo hi cih pen kei mukna hi. Amen. Let tu hi tua pen. Tua ciang a man lo teci tawh bang. Tuni ciang dong i mat pongte na pen ei ngeina ah tang lia pa nu pu, tu dong u mah mawng mah daw mah cihzah dong a, a gam a luah zo nai ngiat lo, a kuli a ngai zo lo. I hih lam Pasian a ka dihdaw pen teci a pang zo taktak zo nai lo minamte kihi lai. Tua hangah i thupha kong kilawm thei lo i zawng. Mihau company khat i lo tama khat a kipha zo lo i bel tak cia. Tu dong tu tam ko lo. Bilau wa bang ci khasiat koi tam zo mi te. Khat vei kisit kik ding. Ei upna cih pen dawite ei sak lo. Tit zaw a Pasian umin lingin lau, ei lingin lau zezen zah dongin zong kha zo mu nai ken. Maw, na up lua ling ke te. Ei tua ci lo. Aina, i khasiatna peuh om ciang Pasian kawm ka kap peuh hi. Khat tua peuh khasiat, tua tua i peuh buai mahmah hi. A um lingin lau hi na. Dawite i sam kham pai. Aina, tua tawh pih sung hiam, pih sung lo ahih manin i Zogam kizawng pen i pah le lo. Itna, itna, itna. Halleluiah. Tua hi kei hi zong itna tawh a pai, pilna tawh pai lo, hauhna tawh zong pai hi lo, cimna tawh zong pai tuan lo, ka leitung pilna tawh, itna tawh ka pai ciangin Pasian in a pil lopi in pilsak, a cim lopi in pil cimsak. Ka theih zawh lo a kimcip thusimte hong hilh. Ka kitangsapnate a hun lapin hong sik. Ka pai nading munmun pen hong gelsakin hong tung. Halleluiah. No zong kei hong ngei kei ni pen kikhin ngei kha, ken hong khin ni pen. Aina, tun an kuang kha, an taksa an kuang, an kuang kha, minam khat kei kuan kha. Pawlpi khat hi ziau. Halleluiah. Tua pen bang hiam cih leh itna. Kulkul. Kha suak ngei lo. Ka minam ka sisan kha suak lo. Amen. Mosi bang hang gam makai ah mi teng guk numei naupang pa lo makai zo cih mawk pen. Kumpipa tapa hi lan gal siamna bang siamna khempeuh tawh a kidim Mosi. Tua laiteng Pasian a zang hi a zang hiau lo. Tua a minamte sal a om tua a vei luatna a khutkhiat zezen zah tua a minamte a itna hangin ah galtai in kum 20 khit ciang tua itna a sisan itna Topan a pi mat tun a zang hi pa. Halleluiah. Kum li ba tapa lai zang. Tua a siamna a vekpi a ni na a kisam khempeuh i cing na pi. A leitung thuak. Tua na en lo a lungtang itna Pasian na. A sisan a mipite hi. A foundation khah suah lo. Ina tuni na. Nam khat ah tuni ciang dong pen nam mah daw a cih pen a nak thupi mahmah hi. Ei nam mah daw ahi lo nam mah minam min tawh tuni ciang hun khan ta phai den lai ciang tua pen Pasian i ka dih daw a lang pan kisuak den kei ciang i ka min thupha ngah. Na hi bangin hong bia in ci i hih lohna tawh bia thapai i ciang nang bang kei tua kipah lo i hih loh i khat tawh kei bang Zomi Chin tawh va ci thapai. Tua nam mah pen khial i ciang nam mah khial lai siah i gam pen mi khut nuai om lo. Mi nuai kiom den. Ngaingai i sem nungsau le hi lo kai Pasian na sem. Pasian deihna lungsim Pasian i ka dih tawh ka na kul. Tua ka cihna. Theih kul ta hi ve tun. Mahang zong mawk i zawn nading peuhmah i Pasian hi zenzen lo pi biak Pasian. Lai Siangtho sangkah zong Zogam ah a tam pen hiam? State lakah pastor zong tam pen ang, doctor zong tam pen ang. Pasian na sem. A kipiakhia Pu Cu Sun zong tam pen ang. Zong hang zong, zong ding ang lo. Tabawa lut san ta. Tua hi leh bang hi mawk hi. Kan hung ta. Halleluiah. Kan na i sisan itna sungah Lai Siangtho sungah ciah kik. Halleluiah. I upna kitawsawnsak leng bang i hih man a ngai. Cihtakna thumanna Topan na hih bangin bian ci, i hih bangin bian ta hi. Cih thu ahi kong han thawm maw. Na mah daw thupi ahi. Na min lopi khan kivawh kisam le kha sia ding ahi. I min bek zong maw, i pu i pa vawhna, i kisapna min bek, i nam cih mawk ciangah pen Pasian tawh kisai ta hi. Min cih ciangah i tappihte tawh kisai. I tappih pan kei Cin Lam Pang hawh vawh pen khat in ahi lo khat in hong sam le ka tappih pa kha sia ding. Tua ciangah ei Zomi a Pasian hong bawl pen ahi lo a i kigen, i kisak, i hun khan tapai pen Pasian kha sia i mawk ahi. Halleluiah. Bawlpa kha sia i ta. Tua ciang kha sia sak nawn kei ni. Kha sia sak nawn kei ni. Thumanna le cihtakna le Pasian i ka dihdaw tungah khat vei ciah kei kin khat vei nawngkah ngai kisik in Topa tung kihak kei kin ci. Kisai lo na ci uh le kisai mahmah hi. Min, Jesu min bek tawh. Jesu min bek tawh ci ding khat in tua Satan min zang lo le zong kibang le len cin Satan min va zang zang. Om thei tuan lo. Pasian Zomi hi ci. Pasian in bang ci hiam ci le nang pen tetti om nang. Tetti tawh koih hi. Zomite i zin thim i ngeina i a gial a khiatna tawh om. Sian ta, pa u ta, a namnam ta. I na, i ngeina gial amau upate kikum in no tua gial pi ngia sin den puan a hih thei pi ngia sin den no tua gial zang un la no tua gial zang un ci a a kikum hi lo ei. A sung pana a piankhiat i gial ding sa Pasian ciaptehna i pa a san a en ngin si pan bang pan ci a tua donga a kiom siset Pasian i ka thih dong om sa pen. Tuate i hih khit tak cianga hong bawlpa Pasian a bia hi. A tuate gen leng la a khan i kha vai kei ci le sa vai ci kawikawi a koi a om mawk i hiam a kitel lo Zomite lai. A hite Mite na hih khit cianga Pasian na ki-um thei a, Pasian hong bawl ve cih tel hanga. Ahite kua in zun inah, itin khoi in, citakin kua in zun lo in, leng in hih lu gen leng lak Pasian vai kei ci kawikawi leng a ei koi a om mawk hi. Ahi ci se pulpi khat a pan hun man het lo tak khat a Zomite tin tai tua dan. Ahi hang den inah nu ni ci se na. Na tua dan a i nuntak teng thumanna le citak thuman i muh thei, khamin hong kiho thei, hong kiho thei nadingin ah kisam ahi. Mihing tha tawh a kizo ngei lo. Ki-it cih zong pen na pasal it ung, na zi na ci thuang nang ci le sa zong thau la thau sin long wah pianpian om lo. Kineih bek om. I pianpian om ngiat lo. Itna zong om lo. Siatna vive, hoih lohna vive tawh a kikhang, a kisuakkhia vive. Kei a kibat a neu pan, leitung mi khempeuh a tua hi lel inah, mi na mawhna a bawl tak ciangin ah, tua pa mawh ei, tua pan damiah tai ei, tua pa a hoih lo hi, hi lo inah, hi masa lo inah, amah a pianpih a, a sungah mawhna a gil na om ahih ciang, a tam gahte tam mawhna kimu lel, amah le ei a kilamdang lo. Hih i kung limlim pen hai kung le hai bang gah ding. I kung limlim mawhna gah ding. A ki-ip zo teng kah lo le a hoih sak hai. A sung a hoih tuan lo. Na kilamdang lo. Sei te ai nang ve ve a ci ta bawl le. Maw. Ai na. Tuate a kipan a thu ka saina i theih tel ka dingin Topa Jesu hong si. Tua mawhna pan nuntak tawntungna le tua pilna cinna khentel theihna sinzin dong seih le tawntung itna, tawntung ki-itna, tawntunga na khempeuh gamluah za taktak i ngah nadinga Pasian in vai hong hawmna pen a tapa hi.